teman-teman, kita nggak lewat di sini. Coba atrekan lagi. Oke teman-teman, makin dalam ya, kita atrekan ya. Ngangkat banyak. Kita pindah dulu muatan karena memang muatan agak berat kanan ya. Kita tes lagi nanti. Oh, di BCA sana lolos, kita malah di sini ya. Yang berapa ya? Buang tadi, ini jalannya ini. Cuman buang dia. Kak.